Ori ati Voice nakwakira omu makuru agacencwire amaziina ni Mbabazi Charity kandi eriizooba ebiro ni 11 eby'okwamwenda 2025 eshaaha n'eibiri z'omwebazyo kandi nitwija kuhitsyaho ebiija aha mutwe gw'amakuru ku ndagarukye ninyija kuhitsyaho amakuru agacencwire omu bwijwire. Omu gacencwire ekiro eki, empango y'omurundi gwa 30 yaatandika n'emirwa omu Bukama bwa Tooro. Okwetebeekanisiza embariira y'eihanga ey'enkumi ibiri abiri na mukaaga enkumi ibiri abiri na mushanju kwatandika omuri Kampala. We are going to focus on preparing and preparing for tomorrow and avoid being frozen in the past. Abashuubuzi omuri Kakumiro nibetomboitwa ahabw'okubura akatare karungi. Enshonga egi endaba wano erikugyera okututawaanya wano omu katare. Mbabazi Charity aga n'amakuru agacencwire omu bwijwire. Empango y'omurundi gwa 30 eriizooba yaatandikaho omu butongore aha kikaari ky'omukama wa Tooro Karuziika omu rurembo Fort Portal. Omukoro gw'empango ogu gwatandika n'emirwa y'Obukama obwo Omukama barikumukwatsa ebikwato bya baishenkuru kubiramutsyaho. Ka tureebe omunyamakuru waitu omuri Fort Portal ebi aine. Ebikwato ebi byaba birimu engoma, amacumu hamwe n'ebindi ebi baishenkuru, baishenkuruzo hamwe na ishe baakoreise obu baabaire nibeebembera obukama obu. Aba na bwanyima baaza aha mwanya ogurikumanywa nka Kaswa okurangirira omu butongore ku empango y'omurundi gwa 30 yaatoma omu butongore. Aha haabaho n'okuteera amakondere hamwe n'emigyenzo endiijo. Abantu batari bamwe na bamwe abarimu Omusuuga, ba minisita b'Obukama, amacumu hamwe n'abandi baingi boona baayetaba aha mukoro ogu. Ebi byona bitakabaireho twabanza kugaaniira n'omuhwezi w'omuhikirwa Harriet Nyakake kandi yaatugambira aha ntebeekanisa z'eizooba rya nyenkyakare. Abantu boona nibagikaguza habwaki empango enu abantu basemeriirwe muno. Abantu basemeriirwe habw'Omukama kurora nahikya emyaka 30 ajuumwire engoma ya ise n'abaisenkuru. Oijuka kurungi ngu Omukama akajuumura engoma aine emyaka esatu. Hati kandi titutungire ekizibu kyona n'Omukama waitu. Atuhabwire kurungi, atwebembiire kurungi, naitwe nikyo kurora ngu abantu boona bajumbiire kurora ngu nibajaguza empango enu emyaka 30. Kandi nyenkya empango nyenkya neija kutandika n'omurwa gw'okukorooga. Twine abakoroogi nibagenda kukoroga enkoroogi z'Omukama. Nyenkya hariho okusaba hanu kwija kuba kwebembiirwe Isiitwe omu Ruhanga Bishop Reuben Kisembo Amooti kandi aija kuba akwataniize n'aba nyikiriza ezindi baija kuba hamu nawe. We Bagonza Sunday orikukora nk'omujaguzi w'Omukama yaayoreka obutashemererwa bwe aha ky'abatooro kuruga aha mirwa yaabo otaireho n'okuruga aha bukama bwabo. Ogu nayenda ngu aba barugeyo batandike kushagika Obukama. Bingi ahabw'okuba nyowe n'okuzaarwa kwe nkaba ndoho kandi nkaba ndi munywani wa ise muno. Omukama atakazairwe nkaba nyina naikaraga n'omukama Kaboyo ahabw'okuba itwe tukazaarwa omu rushozi rumwe. Twaikaraga n'okuzaana hanu omupiira baitu omukama Kaboyo tibaikirizaaga kusamba naitwe omupiira. Baamutiiniriraga kujwera engoma ahabw'okuba hanu twazaaniraga omu kazaaniro ka tenesi kandi tenesi omanya harimu eitaka. Kugira itwena n'abaisiki naitwena twasambiraga nitusamba ekigogo. Kapiira nitusambira hanu rwebagyo buri saaha 11 twaijaga hanu kusamba omupiira n'omukama yaijaga azooka turi nawe nitusamba natuteerera omu ngaro omukama Rukidi owakana. Hati nyowe ekikaari kinu ninkimanya kuruga ha buto n'okuhika hati emyaka nyina 81 baitu nkeega kwigurra okuruga nkyali muto. Naitwe hanu twaigurraga engoma buri empango buri saaha 11 eza rwebagyo twabaga hanu. Amakuru aga gashakwa Jonan Tusingwire. West naija kuba nekuhitsyaho emikoro egi nyenkyakare yaaba negyenda omu maisho live. Okwetebeekanisiza embariira y'eihanga ey'omwaka gw'eby'esente ogw'enkumi ibiri abiri na mukaaga 2027 kwatandika eriizooba ahari Speke Resort Convention Centre Munyonyo omuri Kampala. Enganzi y'eihanga Robinah Nabbanja niwe yaaba ayebembeire emikoro egi. Enganzi y'eihanga Robinah Nabbanja naagira ngu omu mbaririra y'omwaka gw'eby'esente ogurikwija amaani nibaija kwongyera kugata aha kumaraho obucweka 33% obw'abanya-Uganda bakiri omu bworo okurabira omu puroguraamu za gavumenti. We are going to focus on preparing and preparing for tomorrow and avoid being frozen in the past or being obsessed with today's challenges. We are ready to anticipate the future and work on long term. We call upon all Ugandans as the Ministry of Finance, Planning and Economic Development, particularly those in leadership, to overcome the human weakness of a finite mind. Why this budget is special. It will be the second budget to implement the fourth National Development Plan, which is the first of the six NDPs to deliver the tenfold growth strategy. Nabbanja owaabakuriire emikoro y'okwetebeekanisiza embaririra y'eihanga ey'omwaka gw'eby'esente ogw'enkumi ibiri abiri na mukaaga 2027 yayehanangiriza za ministries zoona hamwe na n'abarikujunaanizibwa aha mbaririra z'ebyanga okureeba ngu ebintu ebirikuteganisa abanya-Uganda byaza omu mbaririra erikwija. On that note, therefore, the budget strategy aims at deepening the implementation of the stable foundation for sectors such as agro-industrialization, tourism, mineral-based industrial development, science, technology and innovation, including ICT and creative arts industry and the enablers. Minisita w'eby'esente hamwe na n'okuteekateekyera eihanga Matia Kasaija yashoboorora ngu embaririra y'omwaka gw'eby'esente ogw'enkumi ibiri abiri na mukaaga 2027 neija kwebembeza okwongyera aha mutindo omu by'obuhingi n'oburiisa, eby'oburambuzi, eby'obugaiga bw'omu itaka. Ebindi harimu okwongyera amaani omu bya sayansi na tekinologiya hamwe n'okuhangahanga, okwongyera amaani omu by'enguuto, eby'amashanyarazi, amaizi g'okwitirira ebihingwa, okutunguura eby'obwegyese, eby'amagara hamwe na n'ebindi. The theme of the budget has been maintained as full monetization of Uganda's economy through commercial agriculture, industrialization, expanding and broadening services, digital transformation and market access. Minisita Kasaija yashoboorora n'oku entaasya y'eihanga eyeyongiire kutunguuka kandi neeteeberezibwa na n'okweyongyeraho obucweka 7% omu mwaka gw'eby'esente ogu ogw'enkumi ibiri abiri n'etaano 2026, reero nabwo entaasya egume neeyeyongyera obucweka 8% omu myaka 5 erikwija. We made significant progress in opening up regional and continental markets. We registered notable improvements in human development indicators such as an increased life expectancy at 68.2 years from 63.3 years in 2010-2011, driven by improvements in several health indicators, and has beat goal consensus on growing the economy tenfold to attain upper middle income status before 2040. Omu mwaka gw'eby'esente ogu, Uganda eine embaririra ya tiririyoni 72 na na biriyoni 36 kandi omu mwaka gw'eby'esente ogurikwija ogw'enkumiibiri abiri na mukaaga 2027 embaririra y'eihanga neeteeberezibwa kwija kweyongyera. Ahabwa TV West, ndi Elias Ritugusa. Bari Elias Rutugusa. Omusigazi w'emyaka 6 nayetenga obuyambi okubaasa kugaruka omu irwariro Murago bakabaasa kumutereza orura orurikushohoza obubi. Okurugirira ahari nyina w'omwana, omwana ogu hati ekyarikurya kyona nakitanaka ahakuba taine ah'okushohoreza. Lovina Turyakira, omutuura wa Kabiriizi omu gomborora ya Kanaara omu disiturikiti ya Kitagwenda, niwe ashobangiriwe n'omwana we Godwin Agaba ow'emyaka 6 obu baherize kushemeza bakamutaho kushohoreza kwonka bikarema. Nkamuzaara tihaine ow'okushohoreza. Omwana ku naamuzaire tihaine ow'okushohoreza, abantu baanyirukirira baanyirukira yaamara emyaka ena. Omwana ku bamazire baamukora ekibunu ky'okupamiraho, omwana byayanga. Ku bamukozire orura baarugarurayo ahansi ab'eishe-emwe, orura rwashuba rwabaruka rwagaruka aha ibondo. Godwin akazarwa ataine ow'okushohoreza obubi, abashaho baamufumura aha ibondo yaaba niho yaaba naashohoreza, ku yaahikize emyaka ena, baamushemereza omu irwariro erya Murago barikumushara eifo aha kibunu baataho ow'okushohoreza, reero omu kwezi kwa 11 omwaka oguhweire yaaza ahari Mbarara Regional Referral Hospital Baahindura orura baarwiha aha ibondo baarugaruza omu kibunu, omwana yaatandika kushohoza obubi kurungi. Omwana ogu bakamanza baamushemereza murago, baamuteekaho ah'okushohoreza. Aho mpaho ku twamara emyaka ena, naamureeta aha yunivasite, baamugarurayo orura rw'okupama. Hati orura bakarugarurayo Okwikumi-na-kumwe, orura rwarugireyo omu Kwamushanju. Ebyakurya byona naabitanaka, ahansi tibirarabayo n'aha ibondo ahi byabaire nibiraba tibikirebayo. Owaakubaasa kuba naayenda kuyamba omukazi ogu okugira ngu omwana we agarukye ashemezibwe, noobaasa kurabira aha namba y'esimu egi, nooti 7 6 51 43 13. Ahabwa TV West ndi Aidan Bataringaya. Bari Aidan Bataringaya. Abashuubuzi na munonga ab'ebyokurya omu katare ka buri izooba Kete Daily Market omu town council ya Kakumiro, district ya Kakumiro, bariyo nibeetombwitira abeebembezi ahabw'obutabatebeekanisiza etawuni egi ei ku barikurundaanira ahi barikurundaanira hamwe n'abashuubuzi omu mwanya gumwe okuba nimwo bakorera. Abashuubuzi b'omu katare ka buri izooba k'ebingi bakweta ngu ni Daily Market omu town council ya Kakumiro, district ni Kakumiro, nibagira ngu buri muntu omu town council ya Kakumiro okutwariza hamwe akasharamu okuteeka omudaara ahi yakunda, ekireetiire abashuubuzi na munonga abo ab'omu katare ka Daily Market baburwa baakasitoma. Ababigura bataito. Ekintu ekindi ekyakabiri, tawuni yaitu eno teri organized yoona, buli wekutandikira nawe kukoma aliyo ab'omudaara, hariho itwe abali hanu omu daily market, buli luguudo rwona ruroho emidaara. Nikikengesa ngu omuntu tasatambura kuruga kuri eruguru akajja omu katare, tasatambura kuruga kuri eruguru aha disitulikiti akajja hanu nka omu katare. Buri apangisa ruumu yaayo nateekamu emyanya. Bano abatusuubuza asobola otusuubuza wano kale ng'ennyaanya oba obutungulu oba ebijanjaalo, ate n'omulaba ng'ayitamu era oba nakati ate n'addamu n'atunda kamukamu, ate ng'atusuubuza wano oba ennyaanya n'adda wali ne bokisi ate n'atunda n'ow'olukumi n'amuguza n'ow'etaano n'amuguza, ate nga abadde azze ng'okusuubuza. Kandi kizibu muno kumaraho. Kubanga omuntu akuruga Kisengwe naleeta amatooke mu tawuni kunu, then abantu nibagakumira kuri aha main, bagakumira aha main kuri kujya kuhika kunu akuba amazire gadibya oluusi abandi boona bakozire ki? Baguzire aha rubaju kuri then kuhika kunu okusanga buri omwe already aguzire ira. So baine kusooka kurinda until bari emere ei baguzire gehoireho then after nibwo baije bagure kunu esigaire omu katare. Okurugiirira aha bashuubuzi aba, Town Council okutwariza hamwe tebafiireho. Ekaba yaatandikire kwenda kubombekyera akatare beitu aka tibakumanya ahi byakomire. Kireeteire na bamwe obutagira nshoni bakatandika kwejunira omu mwanya ogu. Abantu bakusoboire bayihayo baine bebabakung'aniza baitu tibaine nabantu bakora bakatwombekera akatare ako nkako kare kakalema kuhwa titumanyire kontrakita akakomera nka oba kakawera aho katyo era kararwamu nte abararu abantu bapama omwo akatare koona kajama habw'ekibi ekyo. Ebyo bikiri aho, akatare aka niko kamwe akarikugambwaho kaine kamina emwe. Egi obwire obwingi neekingwa. Kyabaho aha Rwakabiri abashuubuzi bakuba bari baingi omu katare ka wiiki, ebintu nibishoba. Ebya tooyi, tooyi baikara bagikingire, bagikingura kyakabiri ekyakatare obw'omubuuro. Abantu abataine haihi nka nyowe nibagenda nka omu nanka omu birikwera noosanga babikasukire omu kompawundi nambari turikukorera. Tibamanyire kwikoresa, tibamanyire kwikoresa. Tibazimanyire ahakuba ngu akuhimba ebibokisi abinagamu. Hati ebibokisi ebi n'okuija kubiihamu ori omukwatiiremu omurogo ngu abiihemu nakugamba ngu tinkukwata mu burofu hati ani arabiihamu? So hati wena nikyetagisa emitwaro nk'etaano kurora nti obiihiremu kurora nti eiguru kukiri. Twahikirira Deputy Mayor owa Town Council ya Kakumiro asaba Deo yashobora ahabwaki baremirwe okumariira akatare kabu babaire batandikire. Baitu ensonga habwaki twayemereizeemu, gavumenti ekaturaganiza kutwombekera Central Market. Twarora kukwata sente z'omwihi w'omusoro kuzongera ha kintu kyebakuja kuseesa kitaine amakuru. Twacwamu tusooke twemerezeemu niturinda gavumenti kyeturaganiize. Niyo ensonga habwaki omuntu narora ebyombekero byemerire bitagenda omu maiso. Chairperson LC3 councils na town councils eh? So nibo baina kulabya iteeka lyabo nibagamba mbu ate abalabe main mwena tukube na mukikaro tubateekaniriize tukubasanga bali mukikaro kyebateekaniriize abo nibo bakyajingira okwo sente. So bakansalas baitu ab'emiruka na chairman LC1s nibo baina kukoraki kumobilizinga ekintu ekyo then kikatwalibwa bakansalas babo mu kanso bakakirabya. Ashabara njagira ngu ibara lya sente nirimwa bintu ebyo ebikubateganisa. Amakuru aga gashakwa Thomas Mwebaze ahabwa TV West. Webare Thomas Tumwebaze, reka tumireho nitugaruka n'agarikukurata. Agarikukurataho, gavumenti mutwere ekinuko kyatumaraho abaryantonde nibatonzya. Mbwenu mutakatiine kugira ngu kasasiro yabashagirira omu town council tugiinire plan. Obuhabuzi aha muzaire aha nshashura ya school fees. Obwire obu tugumiirwe abazaire, nimanya ngu fiizi etugumiire esente tiziriho. Kwonka iwe waaba ori omuhingi nainga ori omushuubuzi, itwe nk'eishomero nitubaasa kukwatagana naiwe, naiwe oreete ebihimba obisapurayinge omu ishomero nainga ebihimba tubibaremu nka fiizi nainga shi enku. So omuzaire otakaaza okwo okeerarikirira ngu mpaka ogurize ebihimba ebeeyi eri ahansi, kwonka noobaasa kuhikiirira eishomero tukwatagane hamwe oshashure fiizi oshange twena twakiriza ebi tushemereire kukora omu bwire. Are you in panic? Or you're afraid to make a move? Don't worry, with Kazire Red Tonic, you will put her in red moments. And with Kazire Power Tonic, you have your game powered. Enjoy Kazire Red Tonic and Kazire Power Tonic, the natural organic products. Kazire Power Tonic, made from nettle tea, ginger, grapes, and honey. Kazire Red Tonic made from watermelon, pumpkin, grapes, and honey. Power your game and ignite her happiness. Ku orikuba ojwaire gye torikwetaaga n'okugamba. Aba Original Garments bareetsire empinduka omu kujwara. Nibajweka abashaija n'aboojo hamwe n'abaana na perfumes zoona. Baine suits ez'omurembe, ez'embaga, eza ofiisi, amasaati agagumire na T-shirts, empare za ofiisi hamwe na za casual wear, denim jeans hamwe na shirts, jumpers na sweaters ez'omurembe. Baine na shorts hamwe na belts enungi. Abarikwenda vests, boxers hamwe na socks eziri original, hikiirira aba Original Garments. Abashaija, enkaito zaanyu enungi eziri original, eza ofiisi, sneakers hamwe na flats. Original Garments nibashangwa aha La Grand Mall, Mbarara City, aha High Street, aha mwariro gw'okubanza, room namba ya kana, nooti 782, emwe 7, mukaaga nooti, nooti nooti, na nooti 7 nooti emwe, emwe 7, mukaaga nooti, nooti nooti. Habwa Mpenkoni Kombucha Drink na na Mpenkoni Star Laundry Bar Soap. Ninyowe Stuart Kariisa, Director kandi omwana w'Obukama bwa Tooro okuruga mu isaza rya Kyaka. Nintwara omugisa gunu okutabarukya Dokita Oyonyimba Kabamba Iguru. Nintabarukya abantu ba Tooro inywena. Nintabarukya Queen Mother Best Kemigisa Akiiki. Nintabarukya ababiito n'ababiito kati, amacumu n'ebitara bya Rukirabasaija Omukama wa Tooro. Nintabarukya abantu ba Tooro inywena na Kyaka isaza ryange okutwarra hamu. Hangiriza Omukama wa Tooro, hangiriza Rukirabasaija. Skylight Hotel ereetsire obuheereza bw'omurembe omuri Mbarara City ahi barikuheerereza burekifasiti nk'akatogo, omuleti, rolex, shumbusha, chapati, chai y'amate, ey'omukaru, akatunda k'omurembe n'ebindi. Baineyo na kyamushana erikutandika shaaha mukaaga z'eihangwe. Nibateeka enkoko, embuzi, ekyenyanja, mucemo, obushaza, akaro, ekitookye, ekyozi, emondi, greens, obutura, eshwiga kandi eky'okunywa nikigyenderaho. Hey! Manya baine oburaaro oburungi bw'omurembe aha beeyi nungi kandi waaraara Skylight Hotel Mbarara City, breakfast n'eya busha. Baine rooms eziri self contained, DSTV, security eri gye kandi parking neyemariirira. Baine ebaara y'omurembe, pool table, sauna na steam bath hamwe na conference hall. Skylight Hotel neshangwa omuri Mbarara City wahingura kakye aha Vision Empire oruguuto orwatoora Katete. Ijuka ngu nibo ba dayirekita ba Skylight Hotel Rukungiri. Ebirikukiraho teera nooti 779 18 58 38 ninga nooti 7 nooti 6 36 36 33. Bwe bakukubidde essimu aha. Eh? Amasanyu ganzise. Ekiki? Kubanga nabadde ku mulimu nebikola nensooka nembivaako nempita bannange nembagamba banaye mpangudde. Ekiki? School Twasoose fees za kugamba mwaka nti mulamba. "Ah, bano balabika nno bafere. Ah, esimu nagirabye ng'erabika eri official. Eh, nyiga star 165 star 80 hash ogoberere endagiriro asasulira abaana bangi naye nga ye akozesa momo obulamu bwe bwonna laba Allah bwamubiseeko akasubi naawe osobola wewangula school fees no wanika mu bbanga tulabe yongerayo mu bbanga yongera mu bbanga kyekyo. Eki nikyo ky'okunywa, eki nikyo ky'okunywa. Haza mwana bategyereize obundi obundi. Kwonka mwami mazima ori aha nonywa bariyo bategyereize omu mbaga nomanya ngu eshaaha zahikire wansiga omu motoka eriyo nenywa iwe ngu ija aha kunywa. Mukyara hunama, hunama otatiina. Ndenda ngu baije bakuroze haku nandanywa. Ohurire ekyatuma naguma hanu. Oija okamufundurira akahurire. Kwonka mwana, teerera chairman w'embaga atwongyezeyo nangwa nk'eshaaha emwe itwe tube turiyo nitunywa diplomat akantu kakanuzire Ruhanga wangye. Tokanyiha bambi mukyara, naaba ntiine dipolomati ebindi byayenda birekye bigyende. Busha, entangawuzi, enanasi, obwoki, ehamibwe aba UNBS. Hays Recruitment Experts Jobs Abroad n'amashemererwa maingi nibatabarusya boona abaafuna visas bakatambura kandi nibengyera kumanyisa abantu mwena ngu emihendo yaabo bagishazire mpaka kuhika ahari miriyoni ibiri n'emitwaro kyenda mega discount byona bihwire harimu visa, air ticket, emishahara nimirungi munonga okukora kishaayi ky'enyonyi omuri Dubai, emirimo nka ba customer service, airport security, aviation stewards, check-in agents, landing grounds guides and aircraft cleaners. Okwehandiikisa n'okwabusha aha mirimo yoona aha mataagi gaabo goona. Esimu nooti 74 nooti 1 2 3 4 5 6 ninga nooti 7 4 4 4 4 5 5 5 5 ninga nooti 7 4 nooti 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 1000. Manager, Ogaitwa wagaitwa kwonka abantu omu kidaara kabatakagiiremu, MC takaizire, DJ akirimu nawayaringa ebyoma. Tugumisirize eshaaha nka ibiri. Bantu mwe reka turuge omu muzaano tugume tukwate eshaaha. Twagamba shaaha mushanju zibe shaaha mushanju. Twikiriza ngu okushara keeki ni shaaha mushanju. Nizo ezi zenyine. Ndiyo ninshara keeki tukaza aha kunywa embogo. Nawe ampa ensi yoona n'esente kwonka ntanywire mbogo. Ninkushekyerera, ninkuteganisa weena niinyenda embogo yonka. Oine embogo ka naaba murungi, ai bambe ninkukorera. Ai Mukama wangye, okagarukamu eshaara zangye. Kurukayo omu kahuumuro omuri Kigezi abahanga omu by'amagara nibagira ngu mutukunaje malnutrition eyongiire kandi eki nikireetwa emiriire mibi omu kyanga ekyo. Okucondooza nikworeka ngu mutuku nekyendeeza abasirikare b'omubiri kandi ngu kyongyera na chance ey'okurwara akakooko ka TB. Okurya kubi omu baana kwongyeire endwara ya mutuku hamwe na TB okurugiirira aha bahangu omu by'amagara. Amaka maingi omu kyanga ekya Kigezi nibarya omuryo gumwe omu izooba obwo barikurya ebyokurya ebitarimu biriisa ebirikwombeka kurungi omubiri nk'emondi, ebiriibwa, ebitekyere, ebitookye, muhogo hamwe n'omuceeri kwonka baremwa kwehitsya ebyokurya ebirikukuza omubiri hamwe n'okukingira endwara. Pediatric ward of Kabale General Referral Hospital, malnutrition carries the most common cause of admissions. Some of these children have been reported to have had tuberculosis. However, we do not know, we didn't know the magnitude, the factors, and the outcome of these children with tuberculosis and severe acute malnutrition. Therefore, this study determined the prevalence, shared facts, and treatment outcome among these children. So the objectives were to determine the prevalence of TB among children severe, severe acute malnutrition aged 2 to 59 months admitted at the Pediatric Ward Kabale Regional Referral Hospital. We also determined the factors associated and their treatment outcome. Abahangu nibagira ngu ebyokurya ebirikukuza gye omubiri birimu ebinyobwa, ebihimba, obusaza, empokya, simusima hamwe n'enyama kandi ebirikukingira endwara birimu emboga z'ekiraguju hamwe n'ebijuma ebya buri kika. Okurugiirira ahari Dokita Patricia Ajambo omukugu omu miriire n'eminywere, nagira ngu okucondooza okukozirwe nikworeka ngu abantu omu kyanga ekya Kigezi nibarya kubi ngu kandi kyahika aha baana nibabaha ebyokurya eby'omuringo gumwe ekibareeteire bayanga kukura bakahika n'aha kurwara mutuku. We have tried to try to investigate and the major cause is that people do not have food. Actually, they do not have food. For example, in the world, sometimes we have a chat with these mothers. For example, when they're having meals, you find a mother is giving a child food like Irish, like two Irish, and one bean, one bean or two beans with a lot of soup, which is like water. That is basically carbohydrates. There's no protein, there's no fat. This child needs proteins for their cells to grow. For the thymus to function, it needs proteins, it needs fat. The someone needs fat, but they do not have food. Dokita Richard Mugahi Adiel ori komishona kandi omukugu omu by'amagara g'abaana hamwe n'okuzaarisa akihamize ngu omwana omwe aha baana bashatu omu kyanga ekya Kigezi naaba aine mutuku. Ky'amaani munonga omu kurya kw'abaana ninga eki turikweta malnutrition, okurya kubi abaana baitu omuri Kigezi kandi eki kyatushasha munonga ahabw'okuba Kigezi eine ebyokurya bingi, Muri abantu bakuhinga ebyokurya tiby'esente nyingi kwonka twashanga ngu abaana omwe ahari bashatu hariyo abaana bashatu omwe naaba aine severe acute malnutrition. Ab'ebya research bakyorekire ngu abaana nibarya kubi tibakurya ebyokurya ebirimu protein. Mugahi naagira ngu n'obu abantu omu kyanga eki baine ebyokurya bingi, kwonka tibarikumanya oku baine kubikoresa okugasira amagara gaabo n'okumanya ngu baine kurya balanced diet. Twasharaho omu rukiiko oru orutwire ebiro bibiri ngu nituza kukora n'amaani itwe ab'eby'amagara tukoragaine n'aba aba CAO, tukoragaine n'aba agriculture, turaba omu parish development model kureeba nti ezi sub county ezi abaana abakuruga abaana abakwija omu marwariro baine malnutrition twatamu amaani kureeba ngu abaana babariisa gye oburwaire bw'okurya tobw'okuteeta omu irwariro. Dokita Jean Bakishoboreire gye kurungi ngu abaana 30 ahari igana abarikuza omu irwariro rya Kabale Regional Referral Hospital nibaba bagiire kuraguza mutuku erikurugaho ekabareetera n'okurwara endwara ya TB. So we had two case definitions of tuberculosis based on bacteriological and or clinical evaluation, where bacteriologically confirmed TB case was the patient who had positive urine TB LAMP and or positive stool GeneXpert. Then clinically diagnosed TB case was a patient who met the World Health Organization criteria for clinical diagnosis of childhood tuberculosis. Dokita Jambo naagira ngu abaana bato nibo bakirizeyo kurwara mutuku ahabw'okubura ebiriisa ebirimu ebirungo eby'okubarinda endwara n'okubakuza gye. So the factors that were independent associated with tuberculosis included history of TB contact, signs of vitamin D deficiency, having a peasant farmer as a caregiver, and the child having pneumonia on admission. If children do not feed well, they will not even perform well in class. They can grow up in size, but they do not perform well in class. It's called stunting. The brain retards in its growth. So that is an identified area that we really need to attack. Ekyanga kya Kigezi ni kimwe aha byanga ebitungirwe akakumu omu kuriisa kuba abaana beitu wahika omu kyanga eki nooreeba emiti nyamwingi eya karituusi hamwe na pacura eshwekire enshozi n'empanga ekirikworeka ngu tibakiine mataka g'okuhingamu ebyokurya ebiine omugasho aha bantu abarikutuura omu kyanga eki. Omuganda makuru ekiterane ky'enjiri omuri Mbarara aba Daystar Cathedral bashabira abanyabutegyeki n'entaro ez'omu maka. Ekiterane eki kyahikwamu enkuyanja y'abantu okuruga omu bicweka bitari bimwe na bimwe akakushaba okwakorerwa omu kishaayi Boma kandi oku kwaba kwebembiirwe orikukurira Daystar Cathedral Bishop Ibrahim Nassan owabashagatirwe ba pastor abandi abarimu Pastor Wile Tumwine. Egi niyo Pentecostal Unity Crusade. Aba n'abantu abakuruga omu makanisa gatarikushushana abatebeekaniise crusade egi. Gamba oti kibeerewo. Kubanga bwe tuba nga primaries mubaddemu okwokya amamotoka, mubaddemu okutta, mubaddemu ebintu bye muwulidde n'olwale ate tebibadde mu kibiina kimu. Kale mu kibiina ekimu mwe mwali okufa naye n'ebirala abantu enjawukana abantu bakyawaganye kati ne twebuuza ate jene n'ebeera etya, naye ne tumanya ffe ng'abantu abatya Katonda ebintu byonna bitereezebwa ssaala. Agandi amakuru nk'omuringo gumwe ogw'okurwanisa okubura kw'emirimo na munonga omu bashomire, ekitongore ky'eby'obwegyese nibenda buri mashomero ga purayimare batandikye kushomesa abeegi amashomo g'eby'emyooga kandi BTVET niyo erikwija kuba neebakyebera. Okugamba ebi baaba nibareebuuza ebirikukorwa omu mashomero ga gavumenti kandi orutaayo oru rwatandikira ahari Mbarara Municipal School. Omushomo gw'emikono harimu okuteeka ebintu nka keeki, sumbusa, emigaati n'ebindi, okubaziira, okushoma amashomo ga kompyuta omwe n'okuzikanika. Ebi byona baabigamba bari aha ishomero rya Mbarara Municipal Primary School aha omu rurembo rwa Mbarara kandi aba ni bamwe ahari abo abaaba eky'okureeberaho. Kigasira munonga ahabw'okuba emirimo y'emikono ni mikuru aha bantu boona, oba muto oba mukuru. Nyowe ndi omu tailoring. As you can see na ndiyo ninkora two piece skirt kandi egi egi skirt tutandikire okugyega last term omu term one holiday kandi na ninshaba ngu gavumenti egumizemu kupromotinga vocational studies kwenda ngu abaana bakayega kutunga emirimo. Is Eriire okugira ngu ahabw'o. Is Eriire okugira ngu ahabw'okugira ngu niyo kariikuramu ensya eriho omu mashomero ga secondary abwa senior one n'okugarura ahaiguru nk'oku mukubireeba omu mahurire, tugyendereire okugira ngu omwana ku arahika aha rurengo orwe hati abe ari omukugu. Batushomeise okubekinga kandi nyegyire okubekinga amandaazi, pies, sumbusa n'ebindi byona. We have empowered them so nitwenda ngu omwana ku arakushaba ekiro ya shukaari, yakushaba engano y'okutekyesa amandaazi, twaba nitubeshengyereza nitubahiga ngu ebintu ebi barabashabe kurugirira buri mwana omwoga ogu ayegyesiibwemu mubibaheereze babakorere ebintu bikuru omu maka gaanyu, bakore n'ebirengireho baihemu esente eziraabe entaasya aha magara gaabo n'amaka gaanyu. Twaza aha kashozi Rharo, obureeberezi bwa Nkore aha murundi ogu bwakwatanisa na gavumenti ya India oba kurabira omu bashuubuzi aba n'abakwombeka eki baayeta Business Hub. Ebi byagambwa omureeberezi wa Nkore bwanyima y'okutaahisa bamwe omu ba invesita abaija bashendekyereziibweho aba Alliance. Nakwenzire abanya-Uganda ku nibabyega kikaba nikituyamba okukundana n'okukwatanisiza hamwe kandi n'okukora n'amaani omuntu okaihamu ekintu. Mbwenu abo tukatensa nabo baija nibenda bareete industrial park omuri Mbarara. Tukashutama twabatungira acres 6 aha itaka ryaitu ery'obureeberezi bwa Nkore. And we are truly grateful to God and to the Bishop, Sheldon Mwesigye, to allow us to be here today. And we pray this partnership continues. Eky'omutaano ekyaba omu mwanya ogu bakiira enju abayeta ba jjaja abarengire omu bibiri nabwo babakwatiraho oba kubaheereza ebintu by'okukozesa okwo omu magara gaabo. Abantu aba baronzirwe kuruga omu makanisa archdeaconaries ezetoreire Mbarara kandi twine abantu barikuhika 200 n'okukiramu. Ahabwa TV West, ndi Ssenyomo Gideon aha omuri Mbarara. Nitugaruka n'agandi amakuru otaruga aha TV West. Oine omukoro nk'embaga y'okugaitwa, okuhingira, graduation, okusiima, enkiiko za AGM n'emikoro endiijo yoona? Aba Tina Events baakureetera obuheereza bw'orurengo rw'ensi yoona obwa decoration, mega tents hamwe na tents z'ebika ebindi byona aha kasente k'ensheko. Tina Events nibashangwa aha kyombeko ekya Central Market, Room namba 17 ahari Mbaguta Street omuri Mbarara City. Okumanya ebirikukiraho teera Nooti 776 55 99 44. Tina Events, Niitwe twenka omuri Burengyerwa-izooba abaine obuheereza bw'omurembe. Minisiture y'eby'obwegyese n'emizaano erikurabira omu nteebekanisa ya Higher Education Students Financing Scheme neejutsya boona abaaganyiirwe omu nteebekanisa y'okushomera aha ibanja kandi abu Kyabugyenyi eyaabaire bahairwe yaahweireyo kumuhikiiriza obujunaanizibwa bwanyu bw'okushashura looni okurugiirira aha kacweka aka 23 26 ak'eiteeka erya Higher Education Student Financing Act. Abakozesa naimwe nimwijukibwa kumanyisa minisiture aha bantu abaaganyiirwe omu nteebekanisa y'okushomera aha ibanja abari aha mirimo yaanyu nk'oku ebiragiro birikuragiira. Okwanga kukuratira ebiragiro nikirugiiriraho emitango hamwe na zaamutiikye. Ebirikukiraho, teera nooti ibiri nooti nooti, mwenda nooti mukaaga, itaano mukaaga itaano nari taayaayira webusayiti yaitu ahari www.education.go.ug. Shashura eibanja ryawe eri waashomiireho kibaasise empiiha kureebeka kandi n'okwigura orwigi ahabw'abandi abeegi abataine kishashurira okuhika aha birooto byabo eby'obwegyese obw'aha rurengo rwa Katooki katooki eine obunuzi bwayo Katooki katooki keri aha mutindo Katooki ka. Okuruga eri izooba abantu bangye tibarigaruka kugira enaku aha mutima, baryaguma baine amashemererwa, ahabw'okuba naatongoza eky'okunywa kisya ekya katooki, mugume munywe ekyo. Katooki katooki eine obunuzi bwayo Katooki katooki keri aha mutindo Katooki katooki eine ekihama kyayo Muhuute katooki niyo eri aha mutindo. Katooki Alcoholic Drink enuzire kandi terikureeta hangover. Neekorwa aba Kabiriti Foods and Beverages Company Limited. Otakahikize emyaka 18 otanywaho. Amaziina ndi John Patrick Byaruhanga, haza ogu omwanya ogu turimu aha titwine masarazi ahabw'enshonga ezi ntarikumanya. Kwiha 2012 Furezi Soora ekaija, aho n'aho nkaza omu Furezi Soora bampa soora yaabo kwonka obu ndikugikozesa eine ebirungi ebi eine. Soora yaabo terikukira kurararaara, aha nindiisa enkoko. Soora ningikozesa kuburuudinga enkoko nk'enkumi ibiri na bitaano, 3000, 5000 oshanga ziri omu buruuda. Mbwenu iwe owa saruuni, ab'amashomero, ab'amaduuka, aba za faamu, n'abatungi b'enkoko, ba nyina maka, ab'amabaara na za hoteeri, tunga soora ya fureesi reero okore amagoba. Ijuka ngu nibagikushumikira, bagikanike, kandi bagaruzamu ekirikusiisikara aha bwa busha free. Ebirikukiraho, teera nooti munaana nooti nooti, 36, 57, 65 eya busha. Bakuteganisize emirimo ekyerereirwe tokagubwine emirimo yarebeka enamba zeitu ziriho ziri clear emirimo yarebeka Dubai nitwenda security aboojo nitwenda warehouse helpers nitwenda cleaners abaishiki nitwenda cleaners aboojo interviews zeitu ziriho ebiro 19 omwezi ogu next week oyine passport ori omwojo security job eri aha nitwenda aboojo cleaners. Security omushahara nimurungi tutandikira aha miriyoni ibiri Warehouse workers omushahara gwabo gutandikira ahari 1,300,000, cleaners omushahara gwabo gutandikira aha 1,300,000. Input n'akasente kakye nokabaasa tutuukirire interviews zaitu ziriho ebiro 19 next week tokagubwine emirimo yareebeka tuteerere esimu nituza kukukwakiira tukugambire eky'okukora. At Avance International University, we offer various courses in business, education, humanity and social sciences, information technology, journalism, nursing and midwifery, plus complementary and alternative medicine. The school is equipped with a well stocked library, computer lab, and different science laboratories for research and experiments. We offer full and half bursaries for students who apply in time. Enjoy a cool and magnificent learning environment with a touch of professional and internationally recognized professors and lecturers. Enroll now for your degree, diploma, or certificate studies. Contact or WhatsApp us on 0700 670 691. Hey yo yo, hey. Kaba kaba tema tema kaba kaba tema tema nyota teme nyota Mirinda Pepsi Mountain Dew Kebera chokoro wangula ebirabo kakasa luvimbo awangula byava mu ddiiro Eh, kaba kaba tema ennyonta tema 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 ennyonta kaba kaba tema ennyonta tema ennyonta kakasa luvimbo. Temenyonta and win. Buy and drink any 300 ml Mirinda, Pepsi, 7 Up, Mountain Dew, or Evervest. Check under the ground and stand a chance to win from drones, Noahs, cash, border borders, flat screens, and so much more. This promotion is valid for a limited time only. Terms and conditions apply. Kurukayo mukahumura omuganda amakuru enteekateeka z'okurwanisa okucwekyerera kw'obuhangwa aha mugyera gwa Mpanga obwahati nikugumizamu kwongyerwamu amaani obwo n'ekigyendererwa ky'okugarura busya omugyera ogwa mutindo. Omugyera ogu niguraba omu disiturikiti itaano kandi kurugiirira aha bahangu nibagira ngu obwahati omugyera ogu gwine kugarurwa busya. N'omugyera gumwe omu ihanga ogurikukomooka omu rushozi rwa Rwenzori kandi ogu niguraba omuri disiturikiti zirikuhika itaano omu kyanga ekya Rwenzori. Ahabw'okwenda kurinda okucwekyerera kw'omugyera ogu, ab'eby'obuhangwa bariyo nibataho emiringo eyaakubaasa kuhwera okugaruzaho eby'obuhangwa aha mugyera ogu obutacwekyerezibwa. Department. NRDI has various departments like natural resources, WASH, and so forth, advocacy, and so forth. So under WASH, we carry out these. These are called eco-friendly. In short, you can call them eco-san toilets. We have been implementing several remedial management measures, and these were greatly informed by the developed catchment management plan for Mpanga. Some of the challenges that were affecting water and environment resources. Households, public institutions, and other public places around the town. And majorly, we pilot these interventions to demonstrate to the people what they can do better to protect and conserve the water resources around them. Omuri Fort Portal, Kamwenge hamwe na Kitagwenda emiringo etari emwe n'emwe erimu neeteebwa omu nkora kandi aba NRDI obwahati bataireho nursery bed okugaba emiti erikurinda eby'obuhangwa omuri Fort Portal obwo otaireho na n'okubyara amabaare agarikworeka ensharo z'ebisharara. Itotoro enyuma wasangaga nukafukafuka kurungi muno, baitu hati nobuhakugwa enjura akaijamu nk'akasana, omusana oine kuguhura nk'okugwokya. What I urge them to do is to coordinate with the ministry, but also maybe through the district environmental offices to apply for user permits for that buffer zone, the 100 meter buffer. Once they apply for permits to use it, maybe in a sustainable way, they can put beehives, they can put fruit trees, they can put trees maybe for timber or whichever. Twakademarcatinga ziri around nka kilomita 15 ezitwakapima kandi tuliyo nitukyagumizaamu okupima ezo kilomita, nitwenda hakire turole finances ziratwekereza twagondeze empanga yona. To give meaning and justification for the need for conservation. Because without now conserving this catchment and the ecosystems that surround it, then we are bound to lose on the quality of the water, to lose on the quantity of the water. Omugyera ogu gwine oburingwa bwa kilomita 200 kandi niguraba omuri disiturikiti nka Kamwenge, Kabarole, Kitagwenda, Ibanda kandi niguhenderera omu nyanja ya Lake George. Ekyokubanza kambanze nsiime Jesse na Join for Water ahabw'okutwatura itwe nka disitulikiti okureba ngu twataho emitaano erahwezika hagati y'abataka hamwe n'omurindi gwa Mpanga. Obwahati omugyera ogu niguteeberezibwa kwija kukorerwamu emirimo nyamwingi aharimu okugwejunisa kutungura eby'oburambuzi, eby'entambura hamwe na n'ebindi bingi. Amakuru aga gashakwa Anthony Atwine. Abatuura ba Lyantonde nibeetombwita ahabw'ekinuko kya kasasiro ekyotorwire buri hamwe ngu kandi n'abandi tibaine za kamina omu butare. Aba nibatakira gavumenti okubaha emikono. Ebiro ebi waika omu tawuni ya Lyantonde emifuregye eijwire ebyagaana kasasiro okutwariza hamwe nibyo birikukwakira. Tibiine emotoka ezikubaasa kumara omu Lyantonde egi kuyora za kasasiro nkezo. Mbwenu twaba nitushaba ngu babaase nka gavumenti. Bareke ngu batungyeramu ebimotoka ahabw'okuba ekimotoka nka kanso ekaba neegira ngu baine ekimotoka kimwe kwonka ka tikibaasa kumara katare koona nka Lyantonde. Eki nokishanga omu butare nangwa n'omu street zitari zimwe na zimwe. Abatuura n'abashuubuzi nibongyera kwerarikirira ahabw'ekinunko ekibaasa kubareetera endwara ezi batakwetegyereza. Twine oburofa bwingi omu katare mbwenu twine ekizibu ky'oburofa nk'akatare akaitu aka Kyemamba ko kwonka tikaine toyireti, nk'akatare ka Kashagama nako oburofa nibwingi babagayi babagira oburofa ebihu babitsigaho mbwenu oburofa bwo nibwingi omu katare. Twahikirira kanso okuteereza ekiteekateeko kyayo aha nshonga ezi. Mbwenu nimutakatiine kugira ngu kasasiro yaaba zitagenda omu tawuni kanso, tugiiniire puraani itwe nk'aba kanso neija kuyoorwa omu buteeka bwayo hati tubanze turuge omu buruuru obu obukiriyo nibututeganisa. Oburuuru nimukiba ngu ni dirty game n'omuzaano mubi munonga niguhendera gwitsire ebintu byona. Omushaki waitu yaahikaho n'omu mabaagiro nka Kashambya na Kyemamba oku nayo okutwariza hamwe bakajunda kare. Oihireho oburofa kyashangwa ngu hariho n'abo abataine za kamina. Tube nitufa na toilet kwonka chairman yagira ngu toilet bariyo nibaza kutwombekyera endiijo hati bakaba bayangire kugyombeka hariya ahabw'entobazi kwonka hati bariyo bagita aha kanisa kwonka hati chairman yaturaganisa kutukorera endiijo toyi. Ekintu kya latrine y'akatare ka Kyemamba twatunga okumanyisibwa ngu latrine egi eine ekanisa y'eriho kuriya eruguru. Haza ku orikuza kureeba orugyendo oruriho kuruga aha katare kuhika ei latrine eri orugyendo niruraingwa munonga. Okurugira aha kanso aha murundi ogu, imwe banyinamaka abataine za kamina mwaraburwa. Commonest when you don't have a toilet it means you are going to defecate anywhere anyhow and what what does that mean it means the flies will come from there to your food you get typhoid you get cholera, you get cholera and other diseases it impacts negatively on your pocket because when you get typhoid by the time you come from the hospital if you are lucky to survive you have spent a lot of money and if you are not lucky you may even go. Amakuru aga gaashakwa Sunday K. William. Abatuura okuruga omu kyaro ekya Kidodo omuri Central Division Kasese Municipality nibo barikwetomboita ahabw'ekinuuko ekirikuruga omu kasasiro ei kanso erikushuka omu mwanya ogu. Aba nibashaba kanso okurahuka ekabahwera. Okurugiirira ahari Sharif Masereka ori chairman w'entebe y'okubanza wa Kidodo, naagira ngu n'obu omwanya ogu gurikumanywa nk'ogw'okushukamu kasasiro, kwonka nibagishuka ahi baabona. Nibatuletamu akasasiro beitu sikatabe management twabire tibakutuzemu akasasiro bakahumaye busana nebitsibu ebyabana betu nabandu batimbire kwa kasasiro bakiserusya omu burwere. Embura yamabiriwa akasasiro aka kabeha kutsibu. Abatuura nibenda abeebembezi okubairukangirira batakatungire endwara ezirikukomooka omu burofa. Bakiiba amaizi bangatwowa akatikati kemera ketu karaka netu tukendishairwako itwaminya tuti eshamatoka esikareta kasasiro tukasiburukinga sirikita sasa hanu mbino bangasesere buwa ngokutwita eno ekitsibu kinene kutsibu. Tukabya tukendihukula ekibehwa ekikalwa omwa kasasiro kikatukora nabi. Abaana bakaghana nerirya busana neryowa ekibehwa ekikalwa omwa kasasiro. Abandi bakayasara, omwana iwabuthi ali nowo inakubwira athi sawuthe appetite yerirya busana nekibehwa ekiri omwa kasasiro. Omulenge wethu thukahawayo thuthi balangire indi bakathuwathikaya bathasaba noghundi mwanya owabanganahekera omwa kasasiro kanu. Eryo niryerisaba lyethu ngabandu abikalani kutse abali hakuhi na kasasiro omwa Kidodo omwe kabunu enu. Chris Kabagambe, orikujunanizibwa ahabw'obuyonjo ahabwa munisiparite ya Kasese, okurabira aha simu naagira ngu ekizibu kyona nikikomooka aha bwa tukutuku oburikushuka kasasiro omu mwanya ogu. We are aware one of the problems is these people who dump. They dump with small vehicles, the tuk-tukus, which do not enter inside there into the plant, and they just dump near the roadside. And if it is not turned in a week, then it spreads all the Kavera flies into people's neighborhoods. Kabagambe naagira ngu nangwa na sente z'okukozesa omu kuyoora kasasiro egi tiziriho. The beginning of a financial year is always not an easy period for us. The paying system, the payment system is always locked. And we have just started processing. We know by Thursday the, we shall have had fuel and we shall be able to work. Aba nibagira ngu ku kyakubaire nikibaasika, kanso eronde ogundi mwanya ogw'okushukaho kasasiro egi. Amakuru aga gashakwa Gilbert Muhanguzi. Webare Gilbert Muhanguzi reka tuhumireho nitugaruka n'amakuru ag'eby'emizaano. What's our topic today? Kutambula nga kinnawolovu. Beera mu kirasi. The biggest back to school promotion season 3 is here. Beera mu kirasi. When you buy Focus products worth 16,000 to 24,000 Uganda shillings, you win a bucket or basin. And when you buy Focus products worth 45,000 and above, you win a school bag and lots of other prizes. Move it! All day confidence. You want to watch your content, your kids are back home for holiday, but Tembera is not so good. Just DSTV introduces Kawiki for everyone. Now you can pay DSTV weekly and enjoy your favorite shows for as low as 5,500 shillings for 7 days. You watch when you want. DSTV Uganda, your home of entertainment. DSTV Uganda is regulated by UCC. Mommy? Yes? At school, abalala baba ne Everyone crunching, crunching. Nange ku mulimu nga nkola. When I'm watching my kazannyo. Ndabye mu bag ya daddy. Anti ku highway nga nvuga sisumagira ekyo sure. Kati nange bampakingire Sam's. Hani omwana muwe. Get your favorite packet of Psalms from a shop or supermarket near you and crunch. Get yourself a packet of Psalms and start crunching. Psalms, taste the difference. Nice place. Thank you. Now you can pay for GoTV Weekly for as low as 5,000 Uganda shillings a week and enjoy your most loved entertainment with Kawiki. Dial star 206 hash or use the My GoTV app to pay. GoTV Uganda. Love it. With Momo, you have the power to pay for shopping more easily using your phone. Dial star 165 star 3 hash or scan to download Momo app and pay for anything. No hassling for change. And even better, if you run out of money while paying, you can simply add core with Momo Advance. That's Momo. That's the power to be more. Omu makuru ag'eby'emizaano, omwebembezi w'eihanga Yoweri Kaguta Museveni aikiriize okuraganisa kwe okwa sente ezirikuhika biriyoni ibiri n'okushobamu aha tiimu ya Uganda Cranes eyabaire nezaana omu mpaka za CHAN 2024. Empaka ezi zikaba zitebeekanisiibwe amahanga ashatu aga East Africa agarimu Uganda, Kenya na Tanzania. Omukoro ogu gubaire ahari State House omuri Entebbe ahu Purezidenti Museveni na Minisita w'eby'emizaano Janet Museveni babaire nibatabaaritsya tiimu ya Uganda Cranes okukora kurungi omu mpaka za CHAN eziherize kuhwa. Purezidenti ashoboreire aha nshonga nyingi kandi ayorekire ku sente biriyoni ibiri na miriyoni magana ana ezi yaaraganiise abazaani kutunga buri muzaano ogu barasinga omu mpaka za CHAN okuzaherize kuhika aha akawunti z'abazaani kandi buri omwe naija kuba natunga miriyoni nkaaga. Uganda omu mpaka ezi ekasinga emizaano ebiri ahu yaasingire Guinea na goolo ishatu ahari busha hamwe na Niger ahu yaasingire na goolo ibiri ahari busha okubahwera kutunga sente ezi. There was another game later where, where you, I think it was South Africa, where God had to come from heaven and rescue you directly. Because when I watched initially, you were like, I think you had scored first. I think Uganda had scored first or something like that against South Africa. Then, of course, me, I, I, I don't have time to watch the whole. I went to do something else. When I came back, they said, ah, obusajja obusajja babukubye. What has happened? No, you had considered a goal, I think. Then when I was watching, your defense was nowhere to be seen. Then the goalkeeper, do you remember that goalkeeper when he ran? That goalkeeper of yours had to go from his area. He actually got to the ball. He got to the ball slightly before the opponent, but he couldn't. I think the rules don't allow you to hold the ball unless you are in your area of responsibility. So he tried now to dodge the other player now who outsmarted him and then he scored. The goal was empty. The goal was empty. I don't know what had happened. What had happened to the... To, what had happened to the full back? Tiimu egi etakagiire omu State House, abazaani bagiireho n'omu ishengyero ry'eihanga ahu abany'ishengyero bahingwize okusiima tiimu egi. Uganda Cranes ekashohora empaka za CHAN aha rurengo rwa quarter final obwanyima y'okusingwa Senegal na goolo emwe ahari busha. Webareho kureeba amakuru agacencwire hoona gakutsyo n'abantu Mbabazi Charity. Niinyenda kwendeza okuraara kurungi aga nigategyereza nyenkyakare omu g'eihangwe shaaha mushanju n'omu gacencwire shaaha ibiri z'omwebazyo. Otarga TV West programs ezindi.